Sebelum mulai, mari kita teman-teman semua melakukan social distancing dengan cara menjaga jarak dengan sesama dalam waktu yang dianjurkan pemerintah. Hal ini agar kita bisa memutus penyebaran mata rantai virus COVID-19 atau virus corona. Terima kasih. Guys, masih ingat dengan knalpot ngorok Luragung yang ini? Tapi sekarang udah ganti nama ya. Cekidot videonya.